Aduh. Mik rebutin. Ku bau nunggu musik. Tekakang lu lah anu nih. Ya lah adine ya. Penontonnya apa? Cewek-cewek deh. Demen adine ngono. Edo, sing adi Edo. Sing adi, nen nen di belakang. Swastiastu semeton. Oh, swastiastu. Nggih. Adi muni rame penontonnya yang belum besik nyawang. Wih, liu. Swastiastu. Swastiastu. Oke, oke, oke. Ayo, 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 ayo. Ini rame saja tadi nih. Jadi ya kenalan yuk. Jadi, jadi, jadi. Enak, enak, enak. Rame dikit. Kayak juri nih. Saya juri. Kan mana jurinya, Pak? Lomba apa, apa nih? Apa calonarang? Hah? Eh, calonarang. Oh, jadi guru anak aja, Pak. Eh, telepon lo janji. Nyanyian? Kan Pak Brano. Dini petang nih tuh. Oh. Bengkel lah nih. Biar oreno dini ngigal. Dari apa? Biar udah di kene bang rekat ke kene. Ada calon mau, Ci. Biar duduk, duduk. Oh, ngapa ape bonden isi bonden. Yo, kayak ini, kayak ini. Ini, ini. Ngapa tuh? Ini kene tuh. Oh, kene. Kene. Ini orang dibuat. Sing ngurus pakaian, Cang. Sing nyak yang lus, Cang, pakaian, Cang. Bibi ragu dah mendadak. Kenapa? Oh. Lo mau pakaiannya? Macam-macam ini, gaya itu jangan segini. Oh, au. Nah, itu aja lah, aduh, ini. Oh. Masuk ke di YouTube. Ingat subscribe, like dan komen. Nonton nih. Halo, Pak Brana Putra. Nggih, semeton nggih. Ngeten pun. Brana, Brana. Brana, Brana. Aduh. Bak-bakan mulut sih. Sumo gede kan itu. Ya, Pak Brana jak mula guru favorit. Mula tadi. Guru favorit Semanici. Ija yang saya sing ada, yang saya sing idang. Sing ada. Sing idang yang saya. Tapi sayang nih mutua. Oh. Terus, terus. Kalau dewa, jadi idang. Terus, apalagi mesti bergaul aja, Pak Miasto. Aku sih bergaul aja. Segera, Pak. Pak Dio. Pak Guru. Aduh, Pak Ubi. Iya. Ijo guru ganteng. Pak Ubi kalau aku sih, iya tuh. Ijo tuh. Sing kena di Pak Ubi nih. Awaknya didori jak sing mani, ya. Ah, ngolong aja nih. Banyak kali di sini baru. Kurang mekek orang di balik. Pindah bangau nih. Bangau. Kurang mekek. MC apa tuh? Tapi jegeg kan. Jegeg. Jujur aku jegeg. Depan aku noleh. Tuna aja soalnya. Oh. Ya, ya. Oh, ya, ya, ya. Ayo, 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 ayo. Oh, ya, ya. Aduh. Aduh. Bujur apa? Eh, bujur, bujur nih. Bujur, bujur nih. Ngigal apa ngajain ngerantau? Ngigal apa ngajain ngerantau, bujur? Bujur. Bunda Korla. Eh. Korla lah, cici, tegak ini di murid. Tegak ini di murid di kelek. Aduh, kan dirasa cok. Yang di Pak Obi ngejetin Bu Jero cok bisa meleleh Bu Jero. Oh. Kemungkinan bisa mencair dia. Mencair. Itu. Baik, Kak. Pak, saya, Kak, segera, segera, Pak. Segera. Iki, Pak, lantang iki, Pak. Cukur. Ampun, ampun. Cukur iki. Kena soalnya mangkin. Saya di kaos. Cek, kaos. Kena apa? Nanti batis nih. Saya ngincer kok kene cang sana nih. Nah, ya, ya. Kapan tepuk ini sana soalnya? Sama. Cang lu, cang. Nah, nah, jangan, jangan lu, jangan. Pansan ngikong aku sana suatu. Eh, suatu, swallow. Kecil sana swallow nih kok. Pelik sing aku sing ini. Ini jo. Libur. Selamat dong. Aduh, bagus ya, tumben tepukin kenyang-kenyang. Ini mulai. Ini kan, Pak, ini kan. Kan namanya Bapak niku. Woi. Mulai disiplin ada. Sebilang mimpin barisan sing siap gerak. Wan. Hop, gerak. Oh, bagus. Niku bagus. Wah, bagus. Kamu niki jak kebiasaan niki bibit ya. Bibit sama cadang ini, Pak. Tawang sia di ini, Pak Bran. Mister Five. Five. Mister Five. Mister Five. Sebilang teng ngajain. Engken. Sing, sing ten seken. Tadi? Pecandu ya, ya. Kiki, canjak baru masuk ya, tau. Do you like gamelan tekak? Gamelan tekak, do you like gamelan tekak, ya, tau, ya. Iya, bapaké galak gedé. Galak sih sebenarnya. Sebenarnya. Jadi ya asal bo yung well ya. Oh. Ingetin lu lah cai. Iya. Ingetin bapak ya bilang sabar. Sabar ya tahu. Iya, iya. Kalau cai sih. Wan ye. Panitia sing yang iya nih cek ang kalau begini nih. Aduh, den den kawang. Nah, nah, jauh. Nunas jajo, sing mana sih? Iya, mikir tanya nih. Hah? Iya, mikir tanya. Iya, nah. Wéh, sing wani. Pantang aja pengaris. Siglo, Cak. Eh, siglo. Sing wani, sing wani walik. Aku sing wani macam-macam. Sing wani, Cak. Kamplong, enaknya. Ya, kamu anak-anak bandar cepet, kata. Kamu ke pedang gua deh. Untuk hilang nasinan. Ane ngapa aku itu? Guru idaman, Cak. Wih, boleh jegég ibu ini. Jegég sound. I love you. Aduh. Pasti siaran langsung ya. Pak, nanti aku liu subscribe-nya, nah. Tuh, guru kimia itu. Wih, jegég santai sih. Hei. Jalan saya sing ada, lu yang dari ini ada guru pembalap namanya. Ini kan? Tahu? Ini kan? Tahu, sirah. Wih, motor trondol baru. Trondol motornya. Siapa anak nih ngelatih? Masak anak nih, bro. Oh, iya. Wayah tuh, wayah. Wayah. Balap, bro. Cepek. 68. Door up. Nih, tuh, bapaknya paling kerenan kacamata. Oh, ini kayak, kayak. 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 Sukses tuh, Pak. Aja PKN nih, Gong. Mantap. Ayo, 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 ayo. Luar biasa. Guru, tambahin apa? Wah. Siapa Rhoma Irama? Oh, men nyén. Gus Plus tuh. Ada Gus Plus. Lu kayaknya. Aduh. Ih, kayak apa ini orang nih, nah? Siapa? Men bas ibi deh, bunuh yang kenang. Men ada orang ini, oh, petang nih. Bu paksa, Cang. Bu tombok, Cang, bang sing orang. No. Bu pancang tanaman. Apa? Bu pancang tanaman, bikin si bos di TikTok. Wih. Wow. Siapa tahu yang hobi begini, kayak tahu. Ingat cek Instagram OSW Garden. Ah. Bagus, bagus. Tepuk tangan, tepuk tangan nih, tepuk tangan. Promo, promo. Promo, promo. Sira yo demen masimbar-simbaran dadi cek OSW Garden. Asik. Waduh, waduh, kayaknya. Gratis nih, mau boleh nih. Ah, gratis. Tukar lah jipis. Pis bolong tadi. Kita, kita. Serius? Kali ya lu, Dik. Cek, kali ya, kali jadi balik. Oh, yang lu di Sing kita ngomong ya, tidak paham. Ah, kalau anu ini. Sebenarnya lah, kati ini sebenarnya ngayal ini. Sudah budut. Sudah budut. Liu cewek. Ini kawan. Saya ada yang kenalan sama si cewek ini. Ini nih, kena. Iya, kok kalau semuanya? Jangan ibu. Kalau kok nyanyi. Ada. Iko imo. Hah? Ada banget sama si. Ya. Woi, cemelong. Woi, cemelong. Rizky. Ada. Hah? Kelas I, betul. Yo, yo, bujur apa teko, yo? Ini bujur. Udah kon lah. Aduh, ibu. Jejak nih, ibu. Nyentuh menguni jak saya cara memen saya jak cara penceng kepes. Udah, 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 udah. Itu pasti. Gitu, gitu. Pasti habis belajar itu. Bu, aja tiang igal, kekal liwan tiang. Tiang ten bisa igal, tiang jak demen kerauhan tapi. Aduh. Iya. Orang nyemakang iya, jak sing nyemak-nyemakang, oh, jadi. Bongol ada panitiané jak kéngkén. Panitia, oh. Ada Bapak Abi, ya? Itu, itu. Ada Bapak Abi, ya? Wih, Pak Abi. Ampun, mau kau beda, Pak. Wih, Pak. Apa sih nyananya? Pak Obi jak idaman para wanita. Wanita né kelas tiangé jak asal Pak Obi macelep. Wah, jak aék, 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 bunguté terus. Né, né, wah, né, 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 gini, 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 udah mau gini, gini, gini. Pak Obi, Pak Obi. Ya, dah. Semua niki, Pak. Ampura, Pak. Ayo. Cekening niki. Oh, masih cedek niki. Coba dong. Mati ya, Nan? Mati. Wong ya udah di preman main kayang. Sing manjom ya, Nan? Minum, minum, minum. Kang Wang, ya pragina sing nawang. Maka sami guru sampun minum. Yang minum demun nih. Ulah baut lu. Coba, coba, montoken, jek. Mak bedek, man, jek, paingalan. Den, Bin, Den, Bin. Pak Obi, kenapa Pak Obi di sana? Kenapa nggak di sana? Ngapain di sana? Di sana itu kamu. Bang, itu main bajang-bajang itu. Wah, itu apa lagi KKN? Kakak Disna tuh jegég dulu lah, Kakak Disna. Ih, jegég sana. Jadi kenalan kau. Jadi pindah dulu nanti. Aduh. Ték, kéné. Kadén ci tabakan cang ada kéto mau negak langsung. Tabakan apa? Kamu kenal lu jijak, jijak, jijak. Kita nampak nih, kayak. Kita nampak. Paling wah adak-adak ini yang nih. Kayaknya nus-nus mantan, nus-nus kan. Nus-nus, bungutin nus-nus. Budi Argo nih, Bay. Cemelong sini kamu. Eh, balik, Bay. Aduh. Kalu-kalu sang. Boy, cai balik. Dini ngoyong, ditu gua kuek sing tekang tut, cai. Jadilah murid yang berguna untuk masa depan, ya. Berguna kali. Bisa. Bahasa, aduh, aduh, aduh. Itu berguna masih. Jadi, jaga ini, jak. Buka mall ya, jaga dirasu, jenengné caru gong. Caru gemper, Bu. Oh, warna kulitnya, Bu, caru. Caru kulit gong, eh. Oh, betul. Aduh, dong cang tuh, nih. Nah, kamu batu tuh kulitnya begitu tuh. Oh, ya aja, samping, samping cang. Makanya mau kaos kaki ya nih. Mau kaos kaki. Oh, deh. Ci sing ubok. Oh, ini sing ubok. Patut, patut aja kulitnya ya, boknya. Dari jero gimana, Kang? SD di pekan apa? Aduh, Bu, Bu, gini ya. Oke, oke, oke. Ngelah timpal dulu, sik. Oh. Timpal. Iya, aku nih kenal-kenal ini nih. Timpal dia ini nak belog-belogan. Kangnya ya, Pak, ini ada timpal belog, seakan-akan. Males, belog. Jamblar. Eh, main, eh. Sudah, ibarat. Semua nantos. Ngalih deh. Ini ngalih potongan asli deh. Es krim nih. Bener nih, deh, deh, deh. Nah, ini mati nih, mati nih. Ini, aduh. Ayo, nggih, maju. Ah, iya. Ini, aduh. Eh, aduh, dalam deh, deh. Engké bungut deh, deh. Deh. Tadi di mana? Aduh, dong, aduh. Nanti malah mandi. Jangan anak anus, intip. Engké giginé palas tadi, puék nih, puék giginé. Sama anus. Mati sama anus. Adi anak anus, intip. Nyén intip, cai. Intip dia namanya. Ke sana. Nyén. Nyén. Dayu, nah. Woi, kadayu. Dayu. Itu intip TV. Adi ulang bisa nih. Rata bujero, dah. Cak bujero, niki ampun ngintip-ngintip. Ulang-ulang bujero. Niki mau jak. Engké lah, ini kronologi ini ngintip. Sekan ulang ngintip niki lo. Woi, woi, ratu. Kronologi dan sini nih. Ah, Bunda. Eh, engké lah, ini kronologi. Bunda Korla. Oh, itu. Aduh, ini dulu ya. Woi, itu. Bunda Korla. Lu masuk. Ada léak, ada nyén nih sebenarnya. Léak. Wih, léak. Aku sih manu sih. Tawang siapa artinya léak? Oh. Léak. Nah. Moto kan? Moto kita lah, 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 mau kamu moto, moto. Apa artinya léak? Aduh, Ci, main ujang sebenarnya. Aku nau. Melajah apa? Aksaru. Hei, sini aja Bremen main belajar aja iya. Kasih bisa aksaru. Iya. Aksara apa? Bali. Sing iso anu, cara roko, ada sing iso. Sing iso? Ane roko kan tawang siu. Ada roko nih gini-gini, itu pada ada gini-gini. Roko kan tawang. Wayah nih, Bu, ini. Iya, bener. Anu, Cok. Dah minum, dah minum. Bu, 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 bu. Gini carane. Oh, nulis bahasa Bali. Aja lu cak, cang bisa bedik-bedik sing doang. Nah, aja, aja, ini mau yang ngalah doang, aja, aja. Misalnya ngai Bali, Bali, tulis ba, aksara ba. Oh, aksara ba. Ba. Begitu jangan lo. Eh, la. La, la bener itu cekanan ake. La. Nah, tuh, Bu. Cai boleh muat. La, begitu jangan dulu. Bang Nadil li. Lulu ada dulu. Apa lulu? Coba lili. Mulu, lini mulu apa yang kene? Hah? Lini mulu apa sing? Lini mulu. Lini mulu. Luk-luk. Aduh. Cok. Kita mau carane tulis lu huruf ba. Begitu huruf lo. Jangan dulu bang nyak mau ngili gitu. Berarti li ni tu. Bali dah dia ni sing tu. Bali. Bali. Oh. Apa, Win? Cek, cek. Apa kan belajar? Nah, itu belok-belokan begini, apa nang matur lu aja itu dah ni. Matur, no, no, matur, no, no, menang, menang, nak ibarat. Nih, jadi maksudnya sih gini. Ada cara kita di mana kalau es ini? Es buah. Eh, payah sini aja Pak Brano, Pak Brano. Nah, nah, matur, nah, matur, nah, matur. Om Swastiastu. Rasa nak mau Swastiastu. Swastiastu. Tenang ke karane. Ayo, udah kerasa. Oke, kan? Om Swastiastu. Alasan. Om Swastiastu. Nah, gitu. Nah, ada kelanjutan. Apa, Bin? Yang matur, ke matur. Cetin kita, kan. Pengijen sini udah mundur. Oh, orang camben. Apa? Apa ya kena di otak sini? Dua orang. Eh, yén sing kéné sing kéto ngerayu cewek ada. Nah, tuh, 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 ada di mana nih, gitu. Nang coba kincir rayu lu tuh. Tuh, nang, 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 tadi. Kuwi nidak, kuwi nidak, kuwi nidak. Ada itu. Ah, toleh aja Dori itu guru nih. Jadi, ah, sing engkén. Sing engkén, ya. Guruné rayu. Nah, guruné rayu ini, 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 kan, nah, di itu rayu. Bu Yuni dadi, Bu Elis dadi, Bu Jero dadi, Bu Sira dadi. Ini dadi bucok dadi. Ini kan ya. Aduh, kayak namanya Ci Alon, ya. Tuh dadi tuh, tuh jegég tuh. Tuh jegég. Coba macam-macam liu nih, kayak milih. Ini jalan. Nyén tahu. Nyén dadi, nyén namanya Ci. Nah, ini paling ngalah. Ci yang cara milih apa ini? Saya ngerti rayu-rayu gitu. Aduh, jodoh ini jodoh. Kok tahu? Ah, ini kok tahu? Takonin malah tahu. Ya, kok tahu malah ngerti. Ya, nih. Kamu hitung. Coba ya, tuh. Ya. Gitu. Itu yang kene. Kene, Ci ngerayu, Ci jak dua kan. Ci jak ya kan. Ci payu ngalih Kris. Ah, payu, nih, tuh, payu. Ada, ada, ada. Gen. Ya, apa? Jegég nih, Win. Tuh rayu dadi. Ih, nana. Kris, kamu kok tahu? Sebenarnya caranya nih. Lu kalau awak rayu, lahir ya cemburu. Engké sebenarnya caranya ngerayu lah. Bapakmu tukang bakso ya itu? Nyén bapakné tukang bakso. Nyén bapakné tukang bakso. Gua aja melondar, Bu. Woi, mesti matahari dinasé. Mati matahari. Kena uli dini. Aduh. Iya. Nyén rayu-rayu. Kén lagi nah. Dia di. Ah, itu bom mengkap tuh. Kadéna kok ngerayu cai. Kita kenal aja kamu ini, nak. Aduh. Ya. Cina kayak rayu, kaki sih bisa. Bapakmu tukang bangunan. Ya, pasti mau kayak udah bikin sari ya. Bapakmu tukang bangunan ya? Saun ake pada. Ya saya ada saut buat nih. Bapakmu tukang bangunan ya? Aku masih utang lah. Utang ci, orang bangkrut dia nyanan. Aduh. Gede yang mana kayak gitu deh. Coba kin ci jani lu. Cina kayak nah, gitu. Engkén ya bisa cine coba kin. Kita rani. Nah, coba kin. Engkén carane. Nah, done, done, ada, ada ini nya, nih, kita takonin. Oh. Mbok ini jegég san. Ane kén. Ane kén orang, ane kén. Done, nak done, ane kén. Ane kén, ane kén. Ane kén. Nih, ane bokné pendek nih. Nih. Ane itu apa? Nyara itu. Mbok, kamu nyén siapa katanya? Kamu siapa namanya? Ane kén nih. Nih, nih, siapa? Tuh, siapa nyén adanya? Ah, siapa nyén adanya? Siapa namanya, Mbok? Nah, sih, nyén, nyén tunangan Mbok ini. Woi, nyén tunangan Mbok ini. Tuh. Ane kén, Mbok. Wah. Wih, nih, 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 ngalih-ngalih. Ampun, ampun, jangan bercanda, ampun. Bedenge, ane lénan, ane lénan. Ya, nah. Oh, tuh, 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 tuh. Tuh, ane baju pink tuh. Oh, baju pink tuh, baju. Ah, betul. Ih, takoné lu mau ladu naon sih nyena antem wah, kayaknya. Antem kok cuma. Nah. Takoné. Niki. Kamu siapa? Ya. Ayo berikut. Siapa? Nyén adanya. Nih. Siapa? Namanya, wih, ajak ngomong kamu. Wih, luar biasa mental cewek-cewek, bukan kayak itu yang GG-GG-an itu. Nih, contoh. Cang sing bisa ngerayu. Nyén takonin nah. Menék lu, Mbok, menék lu, Mbok. Ah, jegég san, Mbok, nih. Kalah jadi nih. Ah, jegég bagus, Mbok. Coba, coba, Kin. Dia mau ahli yang cang. Pokok rancang. Lah, oh, nyén tunangané nih. Woi, nah. Dong lah. Ya, ada itu nah, tukang gangso itu. Selam saja nang ini. Ayo, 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 ayo. Bang sing menang. Yén sing takonin, yén sing nawang. Obi dadi takonin engkén carané ngerayu cewek. Obi, Obi, Obi. Pak Obi. Obi. Oh, Pak Prano, Pak Prano orang aja. Prano. Gimana caranya, Pak Prano? Kamu kan penggoda, penggila cewek. Atau Pak Eka mungkin? Oh, banyak. Nah, negak mau begitu, jak sing ada bisa. Kéné, pocol ngajak. Makasih ya, Mbok, ya. Tadi buung. Oh, Mbok, dari ketemuannya. Ya, ntar ketemu. Nanti aku gitu. Ya, gitu. Aduh. Udah lo lagi Tom. Dia jangan dimelok ini. Aja nanti. Tom, Tom tuh nih kalau ngerayu. Melok saja ini. Black. Sing bisa. Ngerayu cewek. Sing bisa. Ngerayu cewek. Jegeg itu sing bisa. Kenapa gini itu? Gitu hidupnya. Nyén sebenarnya nglekarang ci batu apa dlemong? Oh, nglekarang. Ngomong. Nyén fisik mémé né. Ah. Sing dadi gitu. Sing dadi gitu. Sing dadi durhaka, sing dadi mengadan-ngadankan orang tua. Itu lemah beler. Itu lemah beler seperti itu yang tajam. Itu papan saya dikauk-kaukin saya. Papan saya malah sisa ini dikauk-kaukin. Ya. Aing bungutnya itu isi gingsel udah di ini. Waduh, Jawa apa gak ada kayak. Weh, jak, sing dadi orang kéto, cicak beler-beler. Nah, gitu, Depok. Sing dadi beler gitu. Tilasan deh kawaké. Tahu kéné étika. Sing. Étika topan. Adi topan. Man. Sopan. Nah, ini 1, 10 tuh. Plét. Dong. Tuh, sopan ada itu. Nih sopan. Sopan. Sopan itu. Sing sopan. Santun tuh. I Pak Guru agamané dengan orang. Santun itu sih. Tuh Banten tuh léak kok. Cicak, mapan si blog-blog kéné. Cang lah pepina, ningau dia anaké lingsir. Iki bener nang lingsir. Asal buat lemu blog-blogan kéné. Oh. Gaé nang Banten, kaya lukatin. Eh, lukatin, jam lukat. Di pasih. Masih ijo nih, masih ijo nih. Tukar sih tadi di tukar deh. Sing di pasih. Oh. Mapan di pasih itu magenah yéh ning, yéh suci, yéh bersih. Tuh, gitu. Mapan yéh ning, yéh bersih, yéh suci itu, tuh uripné. Oh. Yén sing ada yéh di guminé, sing idang idup sarwa prani né, né madan sarwa prani, né wani. Benar nih gitu. Mawatun nih gitu. Oh, jadi kayak ngén anjir nih. Yéh suci, yéh né, tuh urip manusané jak komyang ini. Tuh, anika koncang lukat cai. Jadi, ijo aja lukat nih. Di pasih aja. Eh, kutu, kutu. Apa kau kutu cicak bikini kan tuh bukan cai. Refreshing apa lah? Wah, nanya cek turis ke cai ya. Dadi itu tapi jak cina bukan bikini, cang sih milu udah dadi. Oh. Nah, jadi. Nah, bayu lukat cang ci, ci pang mitap naja sastra, pang rajin masuk ke sekolah. Dua bolos-bolos nyanan si Nadine. Lu apa-apa? Nah, dadi gitu ya apa-apa. Lukat cang cai. Pang cai bersih sekalo ni sekalo, sekalo ni di déwék cai ni, ni sekalo ni matur aja Sang Hyang Widi Wasa. Oh. Oh, jadi engké jadi ni. Ni aja aku lukat aja ni. Jadi. Lan, lan, lan. Mai, mai, mai. Musik. Jadi. Ya. Ayo, ayo, ayo. Bok, emang kan dia di pasir ini ada, aduh, aku digigit. Go, go, go. Lo, no? Hah? Lo, Bang, apa maksud? Gue nyebatang satu, Bang. Ayo, ayo. Nah, apa cai suba bersih, suba midep, suba ada ngajar sastra, suba berguna untuk nusa dan bangsa. Jangan jadi utang ke dini dong, eh. Awal ke dini mondok kan, kata orang ayah. Mulih ya, mulih. Mulih. Mulih kan, no? Mulih, mulih ngomong. Kan bangku aku ni nah. Cek. Eh, mulih, mulih. Sing, sing ngomong ni. Isi ngomong jadi para musanti. Mungkin berarti. Kirang langkung titiang nunas sinampura. Nggih, kénten pun. Muli sekrep di Pura Jati. Oh. Tiang tutup antuk para musanti. Oh, santi, santi, santi. Puput.